Bambu itu kan identik dengan budaya Indonesia. Dulu kita kan berjuang dengan bambu runcing, dengan serba bambu itu. Sekarang kita berjuang dengan musik atau bambu nyaring itu. Angklung itu dibuat dari bambu. Bambu itu punya resonansi. Jadi sumber suara angklung itu dari resonansi itu sendiri. Dan semakin besar bambunya nadanya semakin rendah. Tapi sebaliknya semakin kecil semakin tinggi. Cara membuat nada itu ada dua cara. Pertama dengan menyamakan resonansi. Kedua dengan menyamakan bambu. Juga yang paling penting dalam membuat nada angklung itu kita harus punya pendengaran yang sangat tajam dan perasaan yang halus. Dua yang tadi digabungkan itu akan menghasilkan nada yang sempurna. Angklung itu sama seperti simbol daerah Jawa Barat, ada simbol kebersamaan. Kita ambil contoh, bambunya aja tidak satu, berumpun itu. Cara memainkan juga tidak sendiri, harus dengan banyak orang. Kalau kita main angklung sendiri tidak akan menjadi lagu. Do aja tidak akan satu, lagi tidak akan bunyi. Dalam filosofinya kan angklung itu ada dua tabung itu, ada tabung besar dan tabung kecil. Itu filosofinya di dunia kehidupan kita harus seperti itu. Jadi ada orang besar dan orang kecil itu saling membutuhkan untuk ada keharmonisan dalam kehidupan kita gitu. Generasi terdahulu itu sudah tidak ada, dan sekarang yang tersisa mungkin sedikit. Pesan kepada generasi penerus supaya tetap mencintai angklung, tetap mencintai budaya kita. Di mana tanah dipijak, di sana langit dijunjung. Itu akan mencerminkan bangsa kita sendiri. Makanya kita harus bangga.